Telefon pa Hubentud ya caba ta cla pa celebra nan di 15 aniversario. Yama 131, Telefon pa Hubentud sigur ta graba den hopi di nos hobennan na mente. Pero cu e celebracion grandi aki ta bin hunto cune tambe cambionan of innovacionnan cu mester core pareu cu tecnologia. Awe den studio nos tin hunto cu Franci, representantenan di Telefon pa Hubentud. Adelante, Franci. Danki, Ronnie. Y bon bini, danki pa acepta e invitacion pa join nos, pa asina bo conta nos un tiki mas di kico Telefon pa Hubentud ta bay trece dilanti en conexion cu e celebracion di 15 aña. Manera Ronnie a caba di menciona, ya nos a duna un chispa caba, tecnologia, nos a cuminsa conta un tiki di kico asina nos por spera di Telefon pa Hubentud. Conta mi, Sherwin. Danki pa e oportunidad pa bin aki pa conta algo di Telefon pa Hubentud. Nos ta 5 aña, berdad? Anto nos ta hopi contento cu esey, anto nos a pensa cu e hubentud di Aruba kier, anto unda nan ta, riba e ja, tecnologische kant, anto tambe kico nan ta haciendo, anto con nan ta papia cu otro. Anto aya nan nos a wak cu hopi bia nan ta riba WhatsApp, nan ta riba nan telefon nan, riba nan smartphones nan, esun cu ta tin oportunidad pa haña un natuurlijk. Anto asina nos a wak cu tin un necesidad pa bin cu un app tambe. Dus esey ta algo cu nos a logra, traha hopi duro riba dje, anto awo e ta casi cla pa 19 di november nos por lansa di riba e dia. Awo dia 19 di november, esaki ta e fecha cu boso ta cumpli 5 aña. Kico esaki ta significa pa boso? Eigenlijk nos ta haci 5 aña riba dia 20, pero door di diferente actividadnan cu tin, nos ta bay celebra aña aki riba dia 19. Kico ta significa ya? E ta un paso hopi grandi, nos a logra hopi cos den e aña aki, nos a bin no solamente cu e telefon, unda cu nos ta un orea gratis pa muchanan, well, nos a logra esey, cu el a bira gratis tambe, paso na comienso e tabata costa, pero nos a logra hunto cu Setar, cu ta un di nos sponsornan, pa e bira un servicio gratuito. Tambe nos a cuminsa cu diferente proyectonan na scol, duna charla na scol. Nos bay tambe den e parti preventivo y tambe cu nos ta por señala na gobierno y na comunidad, hey, esaki ta pasando cu nos muchanan, nos mester bay traha mas activamente na trece cambionan pa mehoria di nos muchanan. Ora cu nos papia di muchanan ta haci yamada, bo tin un average di cuanto yamadanan cu bo ta pa dia? E ta ainda tin hopi hoben cu ta haci uso di Telefon pa Hubentud? Si, tur dia ta 30 yamada, e ta varia, claro, di un luna pa otro, por ehempel, temporada di vakantie, bo ta cu menos, tin menos yamada, e ta varia, pero pa aña nos tin ongeveer un 2 mil pa 3 mil yamada. Wow. Bo ta traha conhuntamente cu otro fundacion pa asina bo tin miho datonan man yam'e asina? Esey eigenlijk ta un di e meta di Telefon pa Hubentud, pasobra nos ta haña hopi yamada, anto nos ta sluis nan door, nos ta sa ken e muchanan por acerca pa haña mas informacion. Telefon pa Hubentud ta full anoniem, dus nunca nos lo sa ken e mucha ta, nos nunca lo bay na su cas, anto nan no por bin cerca nos tampoco. Anto p'esey nos mester tin un sociale kaart eigenlijk pa sa, ok, bo tin e problema ey, aya nan bo por haña mas yudansa, nan por bay cerca bo of abo por bay aya nan, anto nos voluntario tambe sa kiko bo mester hasi ora bo bay aya nan. Dus nos por bisa, ok, bo por mester bay aya nan, pero por ta bo mester bin cu bo tata y mama, of bo mester bin cu paspoort, of bo mester tin un record caba of un cos caba, esey tambe nos sa, anto nos ta duna informacion ey tambe di bia. Correcto. Well, no ta keda mi nada otro di bisa boso pabien cu e logro aki, 5 aña no ta wega, y sigui cu bon trabou. Boso ultimo mensahenan pa nos televidentenan? Si, nos kier nodig tur hende uit un biaha mas, of 19 di november, na bibliotheek in Oranjestad. Anto aya nan, ja, nan lo wak e cos hopi bunita cu nos a logra cu Arubook. Correcto. Y e horario pa e evento aki? E ta bay ta 3:30 di atardi. Di atardi. Pues un y tur ta invita pa 3:30 di atardi, dia 19 di november. Asina aki tambe bo bay launch e app, mi ta imagina mi. Y tur hende por reconoce cu esaki. Por cierto, m'a haya un chispa di dje, ta masha leuk mes. Mi ta kier cu e ta yama hopi atencion di nos hobennan. Pabien un biaha mas y danki pa ta cu nos awe nochi. Masha danki, Franci. Ronnie? Masha danki, Franci.